Om Holkudan Maha, Om Aviran Maha, Om Mandiran Maha, Om Madhyasuran Maha, Om Ramadan Maha, Om Radaman Maha, Om Pragnan Maha, Om Ignagatir Maha, Om Ignamandir Maha, Om Charitir Maha, Om Viragatir Maha, Om Tripatir Maha, Om Ragpatir Maha, Om Sungarnir Maha, Om Astavasalan Maha, Om Shivapriyan Maha, Om Shignakarnir Maha, Om Charpatan Maha, Om Balayan Maha, Om Baloditan Maha, Om Bhavatmajan Maha, Om Puranapurshan Maha, Om Bhusnen Maha, Om Shabdavalnen Maha, Om Agraganyan Maha, Om Agrapudyan Maha, Om Agraganen Maha, Om Mantraputir Maha, Om Savikarpayan Maha, Om Sarveshamayan Maha, Om Sarupan Maha, Om Sarvagambir Maha, Om Sarvanetran Maha, Om Sarvasiddhan Maha, Om Sarvasiddhan Maha, Om Manjastan Maha, Om Parvati Nandanan Maha, Om Prabhaven Maha, Om Kumara Gurven Maha, Om Achyodhyayan Maha, Om Kundradrabhajanayan Maha, Om Brahmadananayan Maha, Om Madhukapriyayan Maha, Om Kantipaten Maha, Om Dutipaten Maha, Om Kamnen Maha, Om Kamtamasamayan Maha, Om Brahmacharnen Maha, Om Brahmarupinen Maha, Om Brahmajudanuven Maha, Om Jishtaven Maha, Om Vishnupriyayan Maha, Om Bhaktajivitayan Maha, Om Jidamamadayan Maha, Om Aishwaryakaranayan Maha, Om Jayatayan Maha,